Gnomo barbudo de la palabra, quien encaramado en la cima de su cuerpo otea eternamente, mano en la frente, pies descalzos, el horizonte letrero que en su vibrar se torna filo literario, al tiempo que blande luenga y canosa su bárbara, no, luenga y canosa, su bárbara, su abundosa barba blanca, sedosa lengua de plata fundida sin ley, majestuosa, vasta, imponente, megaola asoladora como cola de tsunami de secano, que fluye sin complejos y a mansalva, obstáculos sorteando, desniveles salvando, avanzando trecho a trecho, esternón abajo, para caer a borbotones, tumbos dando por la amplísima escalinata del pecho hasta recalar en el desierto impávido del papel sediento, virgen, expectante, donde cual meandrosa serpiente lacia, mojada con tintas de sentimiento, se desliza novedosa con deje suspendido y ejerciendo de locuaz pincel del verso pone en liza el desquiciado diccionario del sesudo Sancho Panza de su Quijote. El sentencioso lizanote, piernas cortas, manos de lino, quebradizos pies de loza, que se enfrenta a los molinos gigantes de la gramática y enaltece los castillos, nada castos, por cierto, ni pardillos, del vasto universo entendimiento, del vasto universal entendimiento de este mundo que gira y gira y gira como unos benditos caballitos de feria en su afán por marearnos, confundirnos y darle más de un quehacer al tarro de las cerebrocardiopáticas esencias que rigen el destino de nuestros huesos.